Lo ngapa lah dari tadi lesu bener? Ngantuk gua, Pit. Semalam gak bisa tidur. Di depan rumah gua berisik bener. Berisik kenapa? Tahu lah, orang rese. Iya ya, dari tadi anyep bener. Ini mah umpannya. Mana Gong? Kata lo dimakan umpan kayak gini. Kalau kata gua... Sebentar guys, sebelum lanjut ke videonya, kalian pilih siapa dulu nih? Pencet tombol follow jika kalian sayang sama ibu. Pencet tombol love jika kalian cinta sama ayah. Bagikan video ini jika kalian ibadah kepada Allah. Anak soleh pasti komen, aku cinta semua. Dan yang udah follow aku doakan semoga kalian sekeluarga bisa masuk surga. Rumah tempatnya ini. Gak calakan. Apa kita coba tanya Bang Mamat? Kata orang-orang dia jago mancing. Iya tah, tapi gua nggak pernah ngeliat dia mancing ikan loh. Kita tanya Bang Mamat aja cara buat umpan. Kalau buat umpan mah gua bisa. Mending kita tanya sama Bang Mamat, tempat calakannya di mana. Perasaan gua nggak pernah loh ngeliat Bang Mamat mancing ikan. Jago dari mana dia? Siapa sih gibar-gibar motor? Oh, yang kata warga Bang Mamat jago mancing itu, mancing ini. Cari bodoh mat, balikin ikan gua.